divers ji. Heɗitoɗen ɗo ko honɗum woni ko Général Sissoco Embaló yewti e nder entrevue mo waɗidi e France 24 par rapport e ko fewndi kon ka sous-région, plus particulièrement Niger, e ko honde tuma armée on. Parce que hiɗo landaade on question. Ɓen ko honto fewndi ɗen, ko honto fewndi ɗen. Mi faala yo jentito mo ɗo. Mais moi, je pense que c'est déjà arrivé le moment que le continent africain doit penser sérieusement sur ces questions de coup d'État. Parce que c'est inacceptable, en plein siècle 21, de voir les coups d'État. Ça, c'est démodé. C'est totalement démodé. Aujourd'hui, pour arriver, on ne peut pas choisir une manière d'arriver au pouvoir fast track. C'est-à-dire, c'est pas la peine d'avoir des élections en Afrique. Donc, c'est pour cela que je pense que ça, c'est pas une question juste régionale. C'est une question de continent africain. Qu'on puisse finir avec ce comportement inacceptable. Mais justement, on a l'impression que finalement, ce qui s'est passé au Mali, au Burkina Faso, en Guinée et maintenant au Niger, pour parler de votre région, l'Afrique de l'Ouest, il semble que les putschistes se rendent compte que prendre le pouvoir, ça marche, y rester, ça marche aussi, donc on continue, il n'y a pas de raison de s'arrêter. Effectivement, moi je pense que ça, c'est vraiment, c'était notre tort. Dès le premier coup d'État, qu'on devrait être ferme, prendre des mesures vraiment anticonstitutionnelles qui pouvaient enlever les idées contre ce comportement inacceptable, parce que c'est une chose antidémocratique. C'est la tradition des années 70, 80 qui est en train de revenir. Et ça, c'est inacceptable. Alors, je veux en venir au dernier coup d'État, le Niger, hein, donc la CEDEAO a tapé du poing sur la table, sanctions, menace d'intervention militaire. Est-ce que c'est juste une menace ou est-ce que, d'après vous, il peut y avoir une intervention militaire et est-ce qu'il doit y avoir une intervention militaire si la junte veut se maintenir au pouvoir ? Je suis pour ce principe de la CEDEAO, parce qu'on a pris ces décisions pendant un sommet. Concernant le Niger, on a eu deux sommets au Nigeria, qui, je pense, on a pris une décision de donner une deadline aux juntes militaires. Mais il n'y en a pas de deadline, on n'a pas de date. Non, on avait donné, et puis on a essayé de les raisonner pour la reposition du président Bazoum et l'ordre constitutionnel. Mais que ces questions de l'intervention est sur la table, toujours. Sérieusement, parce que vous dites le principe. Ouais. D'accord, le principe d'une intervention, c'est bien beau, mais est-ce que vous appelez à une intervention militaire parce que la junte, visiblement, ne veut pas vous écouter, ne veut pas libérer le président Bazoum et ne veut pas revenir à l'ordre constitutionnel ? Et cette possibilité est sur table, la table d'intervention militaire. Bientôt, dans les semaines qui viennent ? Bon, je peux pas vous donner la date comme ça, comme vous le savez, c'est une question stratégique, c'est une question militaire. Et politique. Au Ghana, et politique aussi. Mais la décision politique est prise. Parce qu'on était à un sommet, que vous, vous avez vu les communiqués. Mais pour la crédibilité même de la CEDEAO, parce que là, c'est la crédibilité de la CEDEAO qui est en jeu, qui est très important, que CEDEAO reste une organisation crédible. Là, si je suis votre raisonnement, la CEDEAO peut mourir, entre guillemets, si, encore une fois... Pas mourir, mais il sera faible. Est-ce qu'elle n'est pas déjà faible, finalement ? Oui, mais elle sera encore plus faible. Aujourd'hui, je vois, on est en train de partir dans une situation qui peut arriver même d'un CEDEAO qui n'existe plus, comme des autres organisations régionales. Et ça sera grande peine pour nous. Donc elle est en danger de mort. Voilà. Donc moi, je pense que nous tous, la CEDEAO, les pays membres de la CEDEAO, avec l'appui des communautés internationales pour faire repositionner la CEDEAO. Et la CEDEAO doit trancher, devrait commencer par quelque part. C'est vrai que Conakry est passé, Mali, Burkina, effectivement, là, c'était, mais c'est pas parce que les gens ont fermé l'œil ou il a fait un deux poids, mesure, deux poids, mesure que, effectivement, nous, on ne pouvait pas vraiment intervenir au Niger. Non. Voilà. Ko ɗum Général Oumar Sissoko wowli ɗo. Ko ko wonɗen e wowlude kon toujours. Kono mi waɗi si mi joini ɗum. Merci beaucoup Mouctar Ba, o andini wondema fewndo kam woni a waɗde o audio ɗo. France 24 no joinde mo. J'ai pas suivi, mais mi faala tun andinde en. Et retenez ça encore une fois, ko woni la répétition elle est pédagogique, wallitoto. Procédure on engageanooma gibi ñande décision on sommet on confirmé. Hiɗon sikka Alassane Dramane Ouattara waɗay communication mo waɗi ɗon on pour rien? Anndingol ngol o jonni disposition ji militaire ɓen fii yo ɓe prépare, o jonni mbuuɗi ɗin. Ɗon sikka président Macky Sall wowlay ko wowli ɗon ko wowla e pulal pour rien. Ɗon sikka Patrice Talon wowlay ko wowli ɗon kon pour rien, ni tun. Ɗon sikka ɓee ɗoo fow hino anndira ko innete politicien no wowla ko waɗata, no waɗa ko wowlata. Mais ɗon sikka ɓee ɗoo fow ɓe hawtitay, ɓe wowla goɗɗum haa gasa, tawa hara ko yo rewu kulle jemma. Golliren tun hakkil kin seeɗa faamu en. Deuxièmement, no woniri non enclenchama fuɗɗike, rappelez-vous ko piiji ɗiɗi ɓe naɓi ɗi. Sanction économique et financière. Ɓe naɓi mo non, ɓe waɗi mo plus sévère mo ɓe waɗunoo on e hoore Mali. Parce que, mi explicanan ɗoo goɗɗum faamon kon ɗum waɗata ɗi coup d'état ji mois de septembre. C'est que dans les pays, normalement, eɓe mari ko ɓe innata kon loi rectificative de finances. On loi rectificative de finances, généralement, ko waɗata ko entre le sixième et le septième mois. Disons, mois de juillet, août. Septième, huitième mois, comme je voulais dire. Ko non ɓe waɗirta ɗum non, c'est parce que gibi hitaande nden fuɗɗi ko mois de janvier. Hitaande non ko lebbi 12. Lebbi 12 on non, mi explicanino en ɗum en 2021 ko honno ɗum fonctionnirta. No way si hiɗa mari ɓeynguure maaɗa nden, innaa ɓe fii ndu lewru ɗoo, 2 millions yoni fii dépense ɗin, parce que hiɗen mari maaro, hiɗen mari nebban, hiɗen mari leɗɗe. Ko 2 millions wonmi accude dépense, miɗo yaade. E nder on 2 millions ɗon non, si mi accii ɗin dépense ji min ni miɗo yaade, mi waɗoya lebbi 6 mi arta. Si mi ari mi hewtiti, mi ndaara ko honno ɓeynguure nden fewndori. Ma a'a, hay si mi artaali, jon mo mi acciri on, wano responsable on, si ko neeniraawo on, si ko dikuru on, mi expliquani, min ni bon haray mbuuɗi 2 millions no waali nokkel kaari, bimbi kala ƴettu jonna neene ma tel. Yawya non haa no gasa, leɗɗe ɗen pour X, Y raison, leɗɗe ɗen gollitire ɓuri ka duwaa ɗon. E ka innaa ɗo nebban ɗan, nebban ɗan ronke gollitireede. Maaro kon, par exemple, hawrita suumayee on ɗum yollike nder ton, tawa hannde kadi ko bantara wona gollitireede. Non, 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 technique ji no ton, ɗi tawata en juutinta e mum. Ka wonoy ɗon non lebbi 6, ko fii hitaande mi acci, ko pour en artu exemple on ɗa, ka woni ɗon on balɗe 15 ko fii lewru mi yehi. Yiltitoye non ndaare inne, a, ɓe accirno en 2 millions. En waɗi balɗe 15 déjà. E nder ɗin 2 millions ji ɗum, ɗi duwanoo wonde balɗe 15 kala hara en ñaami 1 million. Ko ɗon ɗi waawata e yonude. Kono ka timmi ɗoo balɗe 15, ko jelu heddorɗen? Si tawi ɗen heddori 1 100 000, ndaare ɗin 100 000 ji fawɗi ɗin ɗon. Yeru ko heddii ɗon kon. Est-ce que haaju men yanataa e leɗɗe buy? Est-ce que haaju men yanataa e maaro? Est-ce que en ɗuytataa ka maaro parce que en taw fay ɓen alaa ñaamude maaro kon? Ko ɗum ɗoo, par exemple, ɓe ɓuri yiɗude kaaba on. Ko non waɗata. Justement non, e nder ɗin pays ji, ko tuma non feƴƴi feccere nden, ɓe yiltitoo ɗum ɗon, ɓe ndaara, ɓe inna ɗum loi rectificative de finance. On non loi rectificative ko assemblée on waɗata mo. C'est-à-dire, ko ton ɓe proposata. Généralement non, si tawi coup d'état waɗay, puisque ɓe wi'ay ko ɓe innata kon suspension de la constitution, dissolution de parlement, ɓe waɗata on coup d'état maɓɓe ɗo yo ɓe anndude taw ɗum ɗon waɗaama. Pourquoi? Parce que si ɓe waɗi coup d'état on, hannde kadi kala ko innete institution ji ɗin addata mbuuɗi. Disons, FINEX on, financement étranger de l'extérieur on addata mbuuɗi. Jooni non, hiɓe anndi kamɓe armée on, par exemple, ɓe hatonjini e mbuuɗi. Ne serait-ce que yoɓugol hoore maɓɓe kamɓe, parce que annde on département mo tawa si o lanndike 1 milliard, 1 milliard ji ɗin discutetaake ko eɓe jonne, ko armée on. Le plus souvent, armée on si inni 1 milliard, ko 1 milliard ko eɗi jonne. Tefetaake en fait kon ɗum ɗi waɗete. Parce que toujours ko ɓe innata kon, c'est pour la souveraineté et pour la défense. Militaire ɓen non, hiɓe mari, ɓe alaa hakkil, ɓe janngaa, kono ɓe anndi ɗum ɗon on. Ɓe anndi wota on waɗu coup d'état taw tant que ɗum ɗon validaaka taw. Tant que en heɓaali mbuuɗi ne serait-ce que fii lebbi 6 hikkooji ɗin ɗon. Ça, c'est un. Deuxièmement, ko ɗum waɗata si coup d'état ji ɗin ko mois de septembre ɗi waɗata? Hiɗen anndi septembre haray examen ji ɗin généralement haray gaynaama waɗeede ka l'école, fayɓe ɓen ɓe gayni waɗde kala ko innete examen ji, ko vacances haray wona. Hiɗen anndi non coup d'état si waɗaama, risque no waawi wonde yo ronku marsude. Donc, yo ɓe waɗu ko ɓe innata kon dommages collatéraux, c'est-à-dire victime ji civil. Ɓe wattanay non yila ko yo taw hara ko e vacances. Hara si ɓe waɗi ɗon, hiɓe mari ɗon tan kadi ɗo yo lekkol on udditu. Parce que ko ɓuri kon lekkol on ko mois d'octobre udditata. Si waɗaama non septembre, tan no woodi no ɓe planifiera on entrée scolaire. Ko ɗum waɗi si ko septembre kadi, coup d'état ji ɗin ɓurata waɗde deux. Troisièmement kadi, ko e ndun lewru ɗon ko ɓuri kon kadi président ɓe ɓen déplaçoto pour X, Y raison. Ko fewndo ɗon kañum kadi membre ɓe gouvernement ɓe yahata vacances. Haray ko ɓuri kon, hiɓe yehi vacances. Magistrat ɓe haray no yehi wonde, ɗin institution ji ɓurɓe ɓen haray hiɓe yehi ONG. Donc, c'est plus facile si ɓe waawi waɗude ɗum yo woɓɓe ɓen luttito à l'étranger. Parce que on tuma haray surveillance ji alaa moƴƴa. Président ɓe ɓen ko on tuma hiɗen annditi wano ko wannoo ko Lagine en 2021, hari Monsieur Alpha Condé no itti pet vacances muɗum on Turquie. Donc, haray piiji buy ɓe heɓii no ɓe waawira déplaçaade, réunion ji waɗe, sans que yo contrôle waɗu, piiji buy no ton haray ɓe waawi ɗi waɗde. Et pour finir, justement, parlant de déplacement, wonde kadi haray président ɓe ɓen ɓe immoto ɓe ara ɓe waɗa o sommet waɗoowo on ɗo au mois de septembre, mo tawata hara ko conférence sommet de l'ONU. Donc, voilà raison ji wonɗi ɗin ɓaawo muɗum pour faire ça. Maintenant, pour revenir non, e ko min on expliquande nanen kon ɗo, parce que déjà en natori e nder sujet ji ɗin ɗon sans que vous rendiez compte. En expliquike wondema ɗi rencontre ji waɗɗi ɗo fof ɓe déciduno waɗugol sanction économique et financière. Coup d'état on non Niger, justement, ɓe habbaaki ha mois de septembre wona. Ɓe anticipe waɗugol mo parce que ɓe andi o force annatanto wona ɗo e créede ɗo. Si on ɗon instaurama tun, ɓe yani e hoore Lagine, ɓe yani e hoore Mali, ɓe yani e hoore ɗuma honno, Burkina. Kamɓe hannde kadi haray ɓe suusata ŋeƴƴugol. Puisque non, Prigozhin e Russie, enfin, disons Prigozhin on tuma, o puusino ɓe wi'ugol ngol, ah, ko ma anticipe on ono. Fewndo ka ɓe woni e tappude ɗo du poing sur la table, ɓe inna coup d'état ji ɗin hannde kadi, il faut sonner la fin de la récréation. Ko yon anticipe défi on ɓe. Parce que si on anticipe haali défi ɗon ɓe, hannde kadi, menen partisan ɓe amen ɓen ino waawi affaiblisseude, ɓe waawi heɓude doute, ɓe waawi décourageade. Donc, waɗe goɗɗum ko tawata hannde kadi, on va oublier les autres transitions en attendant. Ko ɓe innata kon tactique attaque gol ngol kañum. C'est-à-dire, andi an e goɗɗo on justondirta, ado an tappamo. Sa tappi mo, on effet de surprise on déstabilisay mo e ko wonno kon. Parce que wonna, ayi o ko waɗimmi. Donc, andi oɗo jaka hula gere. Ko ɗum ɗon ɓe waɗi, c'est psychologique ka hoore tappete. Donc, ɓe anticipe coup d'état on. Si on remarque, premier ministre maɓɓe won ɗon à l'Occident, premier ministre Bazoum on, e ministre de l'économie et de finance, o explique no inni mo andi ko honno kees ni Niger iwayi. Parce que ɓe accaali ha justement parlement o waɗana ɓe ɗum ɗon. Ɓe accaali préparation ji bus waɗe, donc hara en amont, coup d'état on hara ko préparé. Coup d'état on, ɓe waɗu mo ha gasi ɓe jooɗi ɓe négocier fii makko. Alors que ko ɓuri non, coup d'état ko yo négocier, so exécuté. Kamɓe non, ɓe waɗu mo ha gasi, ɓe yiltiti non, ɓe jooɗi à la table négocier gol kamɓe e armée ji luttuɗin. C'est la même chose kañum kadi Lagine waɗi ɗo. Mamadi kañum kadi o waɗu coup d'état makko on ha gasi, o yiltiti non, o négocier avec les autres corps. Ko ɗum waɗi so yii ɗo, ɓe ini wo ko CNRD on, c'est toutes les forces de défense et de sécurité woni ɓe nder ton. Une façon de les faire adhérer, ɓe fof ɓe tawta nder ton. Sinon, ɓe fof ɓe tawta nder ton. Mais bon, ɗum ɗon, on va parler de ça tout à l'heure dans les développements. Ce qui est sûr, procédure de sanction on déjà c'est en cours. Ino sonjude ɓe kamɓe Nigérien ɓe ɓen ton. Hande ɗo lande bire duwal ko jel wona yeeyde Niger. Si a waawi ngal yiide. Carburant, lande ko jel wona yeeyde Niger. Sa waawi yiide on carburant. Non, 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 en explique no nde ñande ɗo ko honno tawiri litre. Fewndo ɗo ni gawo. Litre carburant ko tawata ko ɗum kadi ɓe gollirta fii machine ji maɓɓe agricole ji ɗin fii wawgol produisugol. Parce que gawo, justement ko grenier, ko ɗon remuru maɓɓe on iwata. Ko ɗon ɓe heɓata kamɓe kadi ko ɓe ñamminta Malien ɓe luttuɓe. Parce que kamɓe ɓe mari cours d'eau, ɓe mari caangol, njanol, rewngol ɗon tawowol ko ngol ɓe utilisata pour l'irrigation, ko ɓe inata kon irrigation. E maana waɗugol ndiyan ɗan ka naakooji maɓɓe. Justement non, fewndo ɗo, ɗin machine ji, pompe ji fii yo ɗi waɗu ndiyan ɗan ƴawoya ka pelle, ƴawoya yaha ka naakooji, ɓe ɗumanno ɗum ɗon hannde ɗo ɓe alaa on carburant fii yo ɓe waawa waɗde ɗum. Et c'est la même chose dans les trois pays, Burkina, Mali et Niger.